Pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ang u Genesis bungsom thum le palina Jacob fanu dinai sekeman aswalui tin leai fanu dinai Jacoba ashin sakchu chumiram nulate muturin avaleng chuaka tin hifmi hamora chumiram lalfapa sekema chuan ani chu alo mu a tin amana amut puya atlom ta a tin aril ru chu Jacob fanu dinai chunga chuana tlata chu nula chu amangaya ani chu chongkam thatta kinabia a tin sekema chuan apa hamora chu abia a he nula hinupuya minei sakro ati a tin Jacob chuan fanu dinai chu sekeman ati borbang ti alo sia a afapa ti chu phula aranjinga an oma ti chuan an lo hon ma lo chuan Jacob chu angoi renga tin sekema pa hamora chu Jacob beturin anena akala tin Jacob fapa ti chuan an shiat vele phula chang chuan an lo hom ta a tin Jacob fanu mut puin Israel hosinga thil swal a thlak tak thil ti ho lo tur chu ati ta ka wangin an lungaya an thin urta ema tin hamora chuan an ma ani bia a ka fapa sekemaril ru chu in fanu chunga a tlata hongai takin nupuya nei tir da che u ti chuan I nei to nang u in fanu te min nei tir ula kan fanu te po nei bokro u ti chuan kan hne na in omanga rampo hi a duai fowang henga hian omin sumdong ula henga hian lo intimukro u ati a tin sekema chuan nula pa le anu cha te hne na mi khongai ro u kan hne na in soya piang ka pezelang che u man le thil pek chu engzat po ngen ula inti angze lin ka pe ang chu eng po ni sela nula chu nupuya mi nei tir phot mai ro u ati a tin Jacob fapa te chuan an farnu dinai chu ati borbana wangin sekemale apa hamora chungam thlem na in an changa an soivia an hnena he thil sertan lomi kan farnu pekhi kan ti theilowang chu kan tan ming chia na duran si a hetianga intiam chu hian in thu ang chu kan rem ti ang inzinga mi pa to phot chu sertanin keimani angin ula chu ti chuan kan fanote kan nei tirang chuwa keini po in fanote kan nei bokanga tin in hena kan omanga chikhat kan lo ni donia nima sela sertan konga kan thu in zum don lo chuan kan fanu chu kan shwayanga kan kalmayang anti a tin an thu chuan hamora le hamora fapa sekema chu atiloma ti chuan tlangwal chuan Jacob fanu chu adu hle awangin chu thil chu rei rial lovin ati tamaya ani chu apa chungte zong zinga mi te za perani a tin hamora le afapa sekema chuan an khokul kong khar chu an thlenga an khwa te chu an bia a somi te somin rem takin an oma chu wangin herama hian omin henga hian sumdong ro se ngai te u an tan po ram hi azau tok sia an fanu te sonu puya te neila kan fanu te po inei tir bokang u nima sela chikhat kan lo ni na tura kan hne na chu hetianga kan tiam chau hian somi te son min rem ti pui don ani sertan an ni angin kan zinga mi pa to phot chu sertan lo ni ve ila an rante an sumte an sa zong te kan ta ani vet don lom ni an thu hi rem ti pui mayang u ti chuan kan hne na anum don nia an ti a tin hamora le afapa sekema thu chu akhokul kong khara chuak zong te chuan an zoma akhokul kong khara chuak zong mi pa to phot chuan ser an tan tir ta feka tin heti hi ani a ani thum nia an natlai tak chuan Jacob fapa te zinga mi pahni dinai nu cha Simeon le Levia chuan an khandei king ve in arukin khwa chu an beya mi pa zong chu an that zo phiara ti chuan hamora le afapa sekema chu khandei shiamin an thata sekema inata dinai chu an shwaya an chuak ta a Jacob fa te ho chuan an mi tha te chu an vanang chinga an farnu chu an ti borbana wangin khwa chu an rokta a an beram rualte an bong rualte an sabeng tungte an khwa athil omte an lovathil omte chu an lak saka an sumzong le an fanaute te tele an nupuite zongzong in chunga oma phiang chu an mana an rok boka tin Jacoban
Simeon le Levia hne na chuan nangnin herama omte zinga kanan hole peri sote zinga hian huat mi phurtirin mi timang ang hle ani keitlem te kani awang hian mi beidurin an inpun khomanga mi that mayang ti chuan ti boralin ka omang keile ka chung tenen hian ati a tin an ni chuan kan farnu hino chi zwar ti angin ati turem ni ang anti a Genesis bungsom thungle pangana Bethela pathianin Jacob malaso tin pathianin Jacob hena chuan thola Bethela chola chuta chuan omro tin iu esawa hena ta itlan bolaya in hena inlar pathian tan khan chuta chuan mai cham siam ro ati a ti chuan Jacob na chung tele hena omzong zong te hena chuan in zinga midang pathian omte chuda bodai ula in ti thiang limin in silfen te thlak ro u thowila Bethela I chawang u ti chuan kamang anlaya mi changa ka kalna aka hena omsel pathian tan khan mai cham ka siam don nia ati a ti chuan midang pathian an kuta omzong zong le an benga bengbe an be zong zong chu Jacob an pe a tin Jacob chuan sekem khokianga sa so hnuaya chuan a thukruta a tin akala an vel khuwa te chuan an lo hlauna sata ema Jacob fapa te chuan talova chuti chuan Jacob chuan kanan rama luz khwa chu athlenga amali anena omzong zong tenen luz tu Bethela ni a tin chuta chuan mai chama siama a u hne ta atlan bo lai khan chuta chuan pathian a hne na ain la rawangin a mun chu el Bethel atita a tin Rebeki omtu Debori chu athia Bethel hnuaya sa so hnuaya chuan an phuma sa so ming chu alon bakut an tita a tin Jacob chu padan aram ramachanga honin pathian hne na ain lar le a malasoma pathian chuan hne na iming hi Jacob ani a iming chu Jacob an ti tolawang iming chu Israela ani zokang ati a ti chuan aminga chuan Israela atita a tin pathian ve kin hne na ke pathian engkim ti theya kani chitam tak thla in lo pungro chiti tham zet le chi sang sang tam tak po ilaka an lo la omanga I chal be atangin lalte po an lo la chuak bokang tin Abraham ale Isakaram ka pe khi ka pe yang che I om lo nuwa I thla te po ram hi ka pe zelang ati a tin pathianin ama abiak na hmuna chang chuan Jacob chu a chho santa a tin abiak na hmuna chuan Jacob an englawa phuna lungani ya phunni achunga chuan thil hlan in mi aleya achunga sashia ka leiboka tin Jacob chuan pathiani nama abiak na hmun minga chuan Bethel avua rakili thi thu tin Bethel chang chuan an kala tin Ephrat khothen nap tur chu lafe alani a tin rakili chuan nawa veya na takina veita a tin heti hi ani a na taka aveilaing naw charmi chuan lausu fa padangi nei don ani hi ati a tin heti hi ani a atharawa chwa don lain athita si a aminga chuan Ben Onia asa a apa ero chuan Benjamina asa a ti chuan rakeli chu athia Ephrat khonga chuan an phuma Ephrat khwa chu Bethlehem khwa ani tin athlan chunga chuan Jacoban lunga phuna chu chu tun thlengin rakeli thlan phun alani tin Israel chu akal zela Migdal Eberbia chuan apuan in azar ta a Jacob fate tin heti hi ani a Israel chu chu mirama chuan omlain Reuben chuan pa mebil hai chu avamut puya tin Israel chuan chu chu ashita a tin Jacob fapa te chu somle pani anni a Leai fapa te chu Reuben a Jacob fatir te Simeon te Levia te Judah te Isakara te Jebuluna te anni a Rakili fapa te chu Joseph le Benjamin anni a tin Rakili boy nu Bilhai fapa te chu Danale Naptalia anni a tin Leai boy nu Zilpai fapa te chu Gadali Asera anni a chung chu Jacob fapa padan aram rama ani dekha anni Isakathi thu tin Jacob chuan Kiriat Arba khwa a Abraham le Isaka omna Mamre apa Isaka nen chu athlingta a Kiriat Arba khwa chu Hebron ani tin Isaka dam chung chu kumza le kumsomriat ani a tin
isa ka chuan a thlara wa thla a upatak darkuna damina thia achipui te hena shuai na omve ta a tin afapa isa vale Jacob chuan an phum ta a lalpan kan Bible chang chiate kan zawai tan mami som sak le cheu ro se